Sedikit fakta dari film The Wolf of the Wall Street. Tahukah kamu, dalam adegan ini, sebenarnya Matthew melakukan improvisasi yang tidak ada dalam naskah. Kemudian, kalian juga bisa melihat Leonardo DiCaprio seperti melihat ke arah kamera. Itu sebenarnya dia melihat ke arah sutradara untuk memastikan apakah adegan tersebut dimasukkan atau direkam oleh kamera atau tidak. Dan setelah adegan itu diambil, si Matthew ini menyarankan agar adegan itu dimasukkan ke dalam frame. Dan itulah